puilano jotono ani khulumung tai chini tibra hasteo chini je social media nai tongnai joto tibra hastini tai joto hawo tongnai tai chini tibra lenna hamjangnai rokno phung jorani phung kaham tai ani hamjangma tai ani khabai jotono hamjangma yafar tini ang hainhai social media paikya ano jotono siniu ano UDIP tini Khoroksa Central ni kormi ini jotono siniu Mohan Jumati hangkangke kai tini ang present khaimani main uddesho ongkha chini tibra hasteo jeng hainhai chini tibra leni chobano mathagyawi paiflaya kraket langan bagai tini ni o present khaimani kubukmung bwskangni 10 tariko jeng chini thangnayo jeng 31 tariko chini Bolram netrite jeng je UDIP ti age chalai khaimani jeng IPF tini tai UDIP tini resign diwi yakarkha bini yagulo jeng hainai step nakha bwskangni 10 tariko jeng katal khai party songsawi hainhai tibra leni chobana jeng mathagyawi jeng agebo kosto khai tangi phaio belai khabai khubai tang phaio no hugya kare kosto khai tangai rok jeng jotono saimano bin bagini chini je demand chini man thai tibra hastini je chini borok rokni bagi tibra len nangmani bono jeng bwskanga agut langani bagui jotono kobokmung tai kobok horo bwskangni 10 tariko jeng Bisramgonjo o katal khai movement khainani bagui joto jodi tibra lena hamjangnai tibra leni chobao phainai hamjai tongnai joto phainani bagui adino tai aro jeng kaham hamya kaham khai discuss khlailani bagui jeng bwskango chini je choba kotor khainani thangkangke jeng jotono saimano haibano jeng jagao jeng choba khlainani bagui katal khe jeng party katal chini Dabloram ni netrite jeng dino katal party bai khai kok chalainani bagui tai movement khainani bagui jeng special khai adino jeng date khaijak Bisramgonjo ongnai tai adino joto phaimanjaknai rokno jodi manjaknani muchukkhangke jodi tibra len ni bagui kha yogui tongkhangke chobano chini choba choi tongkha bathagui tongkha jeng bohaike jeng tibra len manglak tini je tabuk ni present condition o je tibra len chini UDIP ni bising tui tibra len ni chobano karakati si thangnai hain bagui norok joto chungno chubadi chini loge phaibi age je party thangpaikha khlaipaikha o bhaikhai jeng khlainai hinui jono chubadi hinui jeng sai khaimani tongo ga jagao jodi si jeng tabuk khaimi hangkangkai jeng haibano je mansak IPF tirono convince khai chini okorok bai tui jeng khaini hinui wansugui jeng je thangmani phia jagao jeng je thangmani beraimani jeng abo thikno projar khaikha kaham khaikha chini joto borok rokno jeng sijarikha buchirikha phia jagao jeng tabuk naina thangkangkha je movement kotor tabuk khaina tongmani o BJP IPF ti যখন जों rally khlai kosto khlaimani bisingo sarkar phaikha sarkar phaimani yagulo जों tabuk nainai khangkhe जों jagao chini UDIP tiro kaham khlai o jagao demand khainani ba samung khainani jaga sabai maniliya bini bagino जों age samung ganang जों UDIP tiro jesepho nangthong chini tibra lenno yakariya party tongui mano ba party oino phano tongui mano phia ba chini tibra len chenang hinui जों kormo sai khaimani bini bagino जों chini tibra lenno khainani bagui suda IPF ti tongui simi tibra len choba khaimiya ba o jagao kwbangma party tong sudu amo hai party tongui simi no tibra len ni dimano khaimano abo kuno
systematic gरै जेखुनु पार्टी थाङैनो तिब्रालेनि चबना खाइमनो बिन बागै सिम थानि अवान समं मा फाइका हाइके tabuk tai kaisa khanaka tabuk koktomani bisingti ba bisingni koktoma tui khanaka lukurok norokno sai tongkha pati katal snamnani naimani kokno tui kok eri tongkha tipralen sanai rok tai kaibusuk pati ajainai khu hini sanai rok nele nang tam kok rohnani musung abong kai sana thangkai tabuk haina hai sana glayo tibralen khaine ne bagai kaisa pati yang mana ni akok ya nang khangge au jagao katal bu khaimano baka samtu bu khaimano tamong ka tibralen ni chobano bahai ke thangge sengpo sogri manai a jagao chini chobano thakle ke tongmana nangnai obosi mainly ke party ba jekunu party khaimano fiaba sabo sana thangga seng tabo je chini tibra hasti unugo CPM party khainok tibralen sania BJP party khainok tibralen sania ba onano party others kubang koikta tongo borok tibralen sania fiaba jagao abon bagi hinja je IBT kaisa na tibralen genuine je tabo ADC hastini sanungo sani tongo hinja engkau jagao buini raidurabo sungnugo burulen rogo koikta party kubangma party tongo borok kubangma party khaifano ajagani borok borokni raidyo je sanmani je borokni statehood sanmani abo jotono san engkau jagao sudu party katal ajaike tibralen maiya ba sani meya abo kono kok grai ya abo je hamia wangsoi tongkhangke abo taisa hain hai sing ang borokno koigino katal party khlaiye tibralen sankangke sayangnai ba o jagao tibralen sanani bagai tai katal party khaimia abo jara wansungmani abo jotono hain hai tahangko wansungnai naikake saimanai haike norok mohai pati ya kari phaiman ba botol ya kari phaimani busuk jona no tui norok haike pati ya kari phaika जों जोंनि पार्टी याकार माने हिंगाय जोंनि UDIP नि बिसिं एडभोकेटिभ जों सयजना जोंनि बाय चेयारमेन दङ जोंनि डाबलराम ताइबन बिसिङाव बसराय देबरमा मणिलाल देबरमा एलबिस देबरमा आं ताइ राजु देबरमा जों सयजना स्पेसियल खाय जारा जन जतन सिनबो जे UDIP tiwo जों जबा खायदे फाइफाया जों भागे फाइफाया आबो जतन सिनो तिब्रालेनि बागै बुसो कस्त फाइफाया आं आबोनो आसो गोबां सानना थांया हाइके नुखा नरकनि फार्स्ट मीटिंग बा फार्स्ट एजुकेटिव मीटिंग फेसबुक यूट्यूब व्हाट्सएप महायनि तै नरकनि मीटिंग भाइरल ओं थांका बा महायके नुकजागै थांका पार्टी काकलाइनि नायमानि हाइनि हाइके नरकनि प्रेसिडेंट सेक्रेटारि महायरक हेंगे आफ्रो तो नुखा ब्रकनो मीटिंग गो एटेन मानि बा आसोगलाई कोकसाबलाई मानि हाइके ब्रकखाय तांगि फाया नरकनि लगे दिनो भाइरल ओं खाथि आगरतला जों प्रेस क्लब मीटिंग करू का जों आरो थांनायाव जोंनि डाबलराम साका जों अबनि सिगां गोबां मीटिंग आसोखा जोंनि एडभोकेटिभ ताइ डिभिजन रिङि बासोखा जों कयेकबार आसोखा 12 बार हाय जों इमारजेंसी मीटिंग बा मा आसोखा जारा प्रेसिडेंट दंनाय सेक्रेटारि दंनाय ताइ कयेकटा पोस्ट दंनाय र कयेकटा ना जतन समर्थन खाइने आदिनो सालायमाने या आबो जारजानि व्यक्तिगत ओंगे बरफ खाइने मुजियाबा ताबो याकाना मुजियाबो ब्रन बेपार ओंगे आबो बरफ खाइने खाया आबो ब्रन थानिनो जों थिग ना दिनो भाइरल ओंखा आबो मिडियान बिसिंति जतन नुका फिया ताबो बरफ खायां माने आबो ब्रनि बिसिंगा तामो दंबा ब्रनि तामो week dong ba खाव बा तामो ब्रनि वान सुमुं दं आबोला आबोला साइमिया हाइके तबुक महाय यूट्यूब नि बिसिंति बा फेसबुक ट्विटर नि बिसिंति जे पार्टी UDIP ति कारी फाइने रनो लुकुरक सेजावि तंखाबा लुकुरक ताइ काइबसो
mohaike party katal achaini hini sai tangnai rokno le nang tamo kok ksarnani muchung ba tamo sahornani muchung mohai norokni sakao hamia silcharnai rokno abo hingkai aina hai sana kelai bo hai sana ko mon tongo mainly ke baksa jar jar tabo je condition je present condition je party ko korongjak tongo ba jaga o aburni jar jani ব্যক্তিগত kisa masa ব্যক্তিগত selfish ba faideni bagai ba hai gobang ma sanai tongmono kaham hamia sifano baksa kaham jinisno kaham ni sifano kaham jinisno samung khaya baksa kaham jinis ni okokno safano sana nanghai pono saya tongo bin bagai no tam khani ba kaham borok phano somoyo hamia hanjago kubui borok phano somoyo saya hanjago abo sana thangka tabo jeng party ya kora haina abo kisa masa jeng chini thani tam hnai bakha bayang nai ba jeng sana thangka I50 ningai ja kaham khai je jeng kosto khlai samung tang phainai jobani kotor kotor thani bo jotoni ni kondasar handi joto kila handi joto sara tripura je jaga joba kotor kotor nang thani bo jeng tongmani bagui boi kisa masa kha bai mana abo kisa masa sanai tongi mano karono jaga mo haino tui kai baksa party faida khanen bagui ba kaham sajana man bagui mo rok sanai tongmano haike mohai norokni tabuk party katal tei phuram katal khajak mani khajak pai ba norok kono political party mohai rok bai gadalainai hini wansukmung rok norokni chairman ni bisingtui khe norokni tuiphangni bisingtui khe mohai rok wansukjak rok tei tong oba hingga to tabo jara tei jeng kuno party bai aro bo haike bui ni party bai gadalainai ba aro jeng thangse lainai hini oba kuno chini kok rui tai jeng omai ke kum salai gya tamong kai je jaga o aromdi tirpura haste o joto politics bang ma tongo ba rajniti bodol tong o jaga o jodi pal khai joto monchoni joto platform ni borok kaisa platform o phaiye omhaike choba khainai ba jaga o thansa khaiye kaisa movement khainai bo hai jaga rao hangke chini group tongnai jikono tipra leni choba jeton tipra leni choba